In festa sancti tome apostoli. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti EVANGELII secundum Ioannem. Tomas, unus ex duodecim, que dicitur didimus, non erat cum eis quando venit Iesus. Dicevant ergo ei ali discipuli, vidimus dominum ile autem dixideis nisi videro in manibus eius signum clavorum et mitam digitum meum in signum clavorum et mitam manum meam in latus eius non credam et post dies octo iterum eram discipuli eius intus et Thomas cum eius veni diesus Janus clausis et stetit in medio et dixit, Pax vobis. Deinde dicit Tome, Infer digitum tuum uc et vide manus meas, et afer manum tuam et mite in latus meum. Et noli esse incredulus, sed fidelis. Respondit Thomas et dixit ei, Dominus meus et Deus meus, Dichi dei Jesús, cui avidisti me credidisti. Beati qui non viderunt et crediderunt. Verbum Domini. Tomás, uno de los doce llamado el mellizo, no estaba con ellos cuando vino Jesús. Y los otros discípulos le decían: Hemos visto al Señor. Pero él les contestó: Si no veo en sus manos la señal de los clavos, si no meto el dedo en el agujero de los clavos y si no meto la mano en su costado, no lo creo. A los ocho días estaban otra vez dentro los discípulos y Tomás con ellos. Llegó Jesús, estando cerradas las puertas, se puso en medio y dijo: Paz a vosotros. Luego dijo a Tomás: Trae tu dedo, aquí tienes mis manos. Trae tu mano y métela en mi costado y no seas incrédulo sino creyente. Contestó Tomás, Señor mío y Dios mío. Jesús le dijo, Porque me has visto, has creído. Dichosos los que crean sin haber visto. Palabra del Señor. Θωμάς δε χέις εκ των δώδεκα, ο λεγόμενος δίδυμος, ουκέν με τα ουτών χωτέ έλθεν Ιησούς. Έλεγον ούνα ούτω χωι άλλοι μάθεται, εωράκαμεν τον Κύριον. Χωτέ έιπεν ούτω Εάν με είδω εν ταΐς εις χερσήν αυτού των τύπων, των χέλων, καϊ μπάλο των τακτήλων μου, εις τον τύπον τον χέλον, καί βάλω μου τεν χέιρα, εις τεν πλευράν αυτού, ου με πιστεύσω. Καί με εθχεμέρας οκτώ, πάλιν έσαν έσω χοί μάθετα αυτού, καί δωμάς με ουτών. Ερχεται χοί ιησους τον θυρών και κλεισμένων, καί έστε εις το μέσον καί έπεν, Eirene Humin. Είτα λέγει το θωμά. Φέρε τον δάκτυλόν σου, χώδε καί είδε, καί είδε τας χειράς μου. Καί φέρε τεν χειράς σου, καί βάλε εις τεν πλευράν μου. Καί με γίνου απίστος, αλάπιστος. Απεκρίθε θωμάς καί είπεν αυτό, ο Κύριος μου, καί ο μου. Λέγε για αυτό ο Ιησούς, ho ti casme pepisteucas macario i ho i mei dontes kai antes ho logos tu curiu dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen benedicamus domino deo gratias